maddepungengngi tampu'na ilalenna Suratul Fatihah, Ummul Quran. Suratul Fatihah yang tujuh ayat maddeppungengngi kui ilalenna Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, maddeppungengngi ku tetti'na bae selaku pammasena Puang Allah Ta'ala natarungi rebo'na iya etana. Iyana bis tellu bulu, nainappai lolongeng mi, bis mi. Pammase seddinna Puang Allah Ta'ala iyale ipake, ipake gunai dengan melaksanakan semua perintahnya Allah. Ini niri iya manna sininna anu napasangkangnge Puang Allah Ta'ala. Iyanahe melo ilellung maghfirah bismi. Tapi dena materru minna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'amana bi ni'matil imani wal islami wa hadana ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa rahmah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul adzim. Jamaah salat maghrib majelis ta'lim rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati. Tak ada kata yang paling mulia kita ucapkan, ucapan salam sebelum kita berkata-kata. Dan tak ada salam, tak ada kata yang paling indah, ucapan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah kita mengucapkan salam. Dan tak ada kata yang paling bahagia, ucapan selawat kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan mana tanpa Dia tidak ada apa-apa. Tanpa Dia kita tidak ada. Dan tanpa rahmat taufiknya kita tidak bisa berbuat apa-apa. Satu dari sekian banyak ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menjadi pembahasan kita pada malam hari ini. Pada toha denre ayat ubacai ri mukaddimaku, ri makkedanna Puang Allah Ta'ala, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa rahmah wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Engka laloki mapperi-peri lellungngi addampenna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyanae pammase mancaji ukuran surugae maluangnge na langi'e masakkae na iya tanae dipersiapkan kepada siapa adalah manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata takwa kita selaku Islam di Indonesia tidak lagi menjadi luar biasa. Nasaba magai kata-kata takwa, takwa asas pembangunan di negara Republik Indonesia ini, asasnya takwa. Tujuan umum pendidikan nasional di Indonesia adalah membentuk manusia yang bertakwa kepada Allah. Tapi rupa-rupanya dan secara kenyataan, kata-kata takwa baru sebatas ucapan. Pelaksanaannya jauh daripada apa yang kita harapkan sesuai dengan kriterianya manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak satu pun jenjang kekuasaan di Indonesia, mulai yang serendah-rendahnya sampai yang setinggi-tingginya, kecuali dipangku oleh orang yang bertakwa kepada Allah. Karena sebelum melaksanakan tugasnya selaku pejabat penguasa, dia menyatakan diri bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapta Marganya Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, setiap upacara-upacara kebesaran, pengucapannya diucapkan, "Kami, Angkatan Bersenjata, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa." Tapi apakah pelaksanaannya sesuai dengan takwa? Iyana melo e, kita akan membahas, insya Allah, dengan waktu yang sangat-sangat mulia ini. Iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala nataroi ri lebo'na iyawe tanae seddi. Inna lillahi mi'atu rahmah. Majeppunna pammasena Puang Allah Ta'ala 100. Natarongengngi seddi ri lebo'na iyawe tanae. Liwenni ewe lino dan dipersiapkan nanti di hari kemudian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaumul hisab, tis'in wa tis'ina, 99, pammase nabbereng Puang Allah Ta'ala. Na parellu ipahang, nataroi seddi lebo'na iyawe tanae, megaki bage-bage. Semua makhluknya Allah mendapatkan rahmatnya Allah. Tidak ia terbatas kepada orang yang beriman. Tidak terbatas kepada orang yang menyatakan dirinya Islam, malah di luarnya. Kafir pun mendapatkan. Hewan dan tumbuh-tumbuhan mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, cedde pammasena Puang Allah Ta'ala, seddi mi nataro ri lino, megaki bage-bage. Jampi tu mega makkeda, "Magi pale ero?" De toha nengka wita nalokka mabbere jama. De to namakessing assisompungenna padanna rupa tau. Mega waramparanna, matanre pangka'na. Na engka tomma tau, esso-esso lokka ku masiji e, namo motoro'na tannelle to sellei. Ini memang hal yang seperti itu karena rahmatnya Allah menyeluruh kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyana naloreng, "Wasari'u ila maghfirah." Apperi-periki, bersegeralah mencari maghfirahnya Allah. Nah, untuk mendapatkan maghfirahnya Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala tidak semudah dengan apa yang kita bayangkan. Makkadaka denre majeppunna penengnge tania pammasena Puang Allah Ta'ala, temmakkulleki pugau seddi sewwa-sewwa. Irekengngi ibadah yang kita laksanakan untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, arduhas samawati wal ard, maluangnge na langi'e na tanae. Ku tania pammasena Puang Allah Ta'ala, marejjing ilolongeng. Marejjingngi. Yaku amala'ta mi iya ipake he, hajjitta kadangkala wekka 7, umrata wekka 31, puasa Senin Kamis, ku tania pammasena Puang Allah Ta'ala, sulit kita mendapatkan. Karena suatu hal yang sangat-sangat menjadikan ketenangan dan kesenangan kepada kita, tidak mudah kita akan mendapatkan hal yang seperti itu. Nabi Adam na bawang. Kita tahu adalah nabinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia masuk surga. "Uskun anta wa zaujukal jannah." Eh Adam, onrono iko ilalenna suruga bersama dengan istrimu, nikmatilah. segala-galanya fasilitas yang ada di surga. Tapi aga kajejang, seddi mi bawang atassalanna Nabi Adam alaihissalam, ia dikeluarkan dari surga, seddi. Na iya idi egana, de makkeda 100 mi atassalatta, macinnaki tama suruga. Iya minengnge tania dampenna Puang Allah Ta'ala, majeppu marejjingngi ilolongeng iyawe e, apa yang innal muttaqina fi jannati wa uyun. Kita akan mencita-citakan yang namanya surga setiap saat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jampi dolo riota nennia surugata. Kita bisa mencari apa sebenarnya syarat-syarat nawedding ilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala. 6666 ayat. Maddeppungengngi ri lalenna Suratul Fatihah. Maknanya 6666 ayat maddeppungengngi tampu'na ilalenna Suratul Fatihah, Ummul Quran. Suratul Fatihah yang tujuh ayat maddeppungengngi kui ilalenna Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, maddeppungengngi ku tetti'na bae selaku pammasena Puang Allah Ta'ala natarungi rebo'na iya etana. Iyanae bis tellu bulu, nainappai lolongeng mi, bis mi. Pammase seddinna Puang Allah Ta'ala iyale ipake, ipake gunai dengan melaksanakan semua perintahnya Allah. Ininiri iya manna sininna anu napasangkangnge Puang Allah Ta'ala. Iyanahe melo ilellung maghfirah bismi. Tapi dena matteru minna. Engka tellu bulu yola. Bis. Bulu pertama, naseng anre gurutta adalah Islam. Selain daripada Islam, kita tidak bisa mendapatkan minnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Yang pertama adalah Islam. Bulu kedua, iman. Bulu ketiga adalah ihsan. Kenapa? Maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama bulu Islam. Inilah kebanggaan ta idi. Sellengnge ko Indonesia. Digembar-gemborkan. Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi apakah Islam kita bisa mempertahankan sebagaimana kebanggaan kita pada saat sekarang ini? Tidak menutup kemungkinan Islam yang ada di Indonesia akan terbalik menjadi minoritas. Ini bukan kata saya. Ramalanna, papparengngeranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napau ri wettu toda, "Sayati zamanun ala ummati." Engka matu nengka seddi wettu napolei ummakku. Narekko melo lennye sellengnge ilalenna iyatu kampongnge. Jangankanlah Islam, semangatnya Islam yang ada di dunia ini, termasuk di Indonesia, akan hilang. Apa ciri pertama? Narekko meloi matu lennye sumange'na sellengnge ilalenna itu kampongnge. Pak, kira-kira ku eloi palennye sellengnge ke Indonesia, insya Allah marejjing, tidak sama di negara-negara barat sana, di Spanyol, di mana negara-negara Eropa banyak Islam yang sudah terangkat. Tapi ku Indonesia, kira-kira marejjingngi palennye sellengnge. Nasaba heba'na sellengnge ku Indonesia, narekko engka melo ganggu-ganggui sellengnge, engka melo muja-uja ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yolo majjallo parinuttu appaie na iya ko imang. Itu heba'na selleng ku Indonesia, Pak. Tapi tedegere. Kalau ada yang mencoba-coba menghina agama kita, yolo-yolo majjallo parinuttu appaie. Inilah kadangkala kita dulu merasa bangga. Islam di Indonesia mencapai angka 95%. Urapi-rapi mopa ya. Di Orde Baru, Islam di Indonesia 95%. Tapi saya pernah dengarkan data Islam, prosentasenya Islam di Indonesia sisa 82%. Nasaba magai, maegana makkokkoe nakkatenning agamana, pappada nakkatenning wara api. Islam itu tersiksa dengan ajarannya agama. Kuna bawang ya. Pernah terjadi, Pak, luar biasa perseteruannya. Iyana bawa loudspeaker ero. Loudspeaker. Karena toanya itu menghadap ke rumah salah seorang Islam, ia pun haji, ia marah. Roba itu hadapannya. De'na ga pada-pada naganggutta. Lo mopi matinro, mangajini. Lo mopi istirahat, massalawa'ni. Kenapa? Nakkatenning agamana, pada de'pa nakkatenning wara api. Dan ini kadangkala mudah akan melengsarkan diri daripada ajaran agama Islam itu sendiri. Yakko loki mitai, Pak, sellengnge ko Indonesia, egana selleng, yakko malleppe'i tauwe. Ya, Idul Fitri, Idul Adha, mega selleng ko tu. Makkadaki, wah, hebatna sellengnge, penuh lapangan, penuh semua masjid. Tapi narekko mitaki mitai tau mateppe'e, itai narekko sempajang Juma. Siaga tau engka majjuma. Engka silokka majjuma, pura pakkame nappa tama masiji. Purana mabbere selleng, luppe'na. Ini tanda bahwa orang yang melaksanakan syariat daripada agamanya tidak cukup 50%. Saya dengarkan data. Ya, yang perlu Islam, ya, kita ini harus senantiasa kita merasa bangga. Ya. Ciri pertamanya tadi, narekko melo lennye sellengnge ko tu, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Akorangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Ini terbukti. Ya. Kadangkala koratta ku masijie, berapa manusia, berapa Islam yang mencoba-coba, jeppa-jeppa Korangnge nabaca-bacai. Yang semaunya, narekko degaga kesempatatta baca koratta ku bolae, mari di masjid. Cepat-cepat narekko lokaki masijie, mala-mala Korang. Angajingengngi alemu riolo tenri angajiangemmu. Aja namatepi, nappa lo yangajiang. Nah, inilah rasa sedih kita melihat para remaja-remaja kita. De' nacedde matu tomatoa, Pak. Genna amala'na napake tama suruga. Hajjinna makkoli-koli, umrana tabbekka tellu sitaung. Puasa Senin Kamis, tapi ingin menepati wa jannatin arduhas samawati wal ard, tidak mungkin dia bisa nikmati. Naparessani dengan kebanggaannya. Sisenna mangolo, pole anakna yang menuntut keadilan. Ya Rabbi, anta ahkamul hakimin. Eh Puakku, kamulah hakim yang seadil-adilnya. Di dunia banyak pengadilan, tapi keadilan yang tidak bisa kita temukan di dunia. Aku minta sekarang keadilan. Akhirnya Puang Allah Ta'ala aga katamu. Maka de' ulo tama ranaka, na ambo'ku tama suruga. Saya tidak seperti ini bukan seandainya bukan orang tua saya. Aku menuntut. Akhirnya Puang Allah Ta'ala, iga mito te tomatoammu, iga ambo'mu. Makkeda Haji Abala. Dito Haji Abala kue. Terpaksa yolli Haji Abala. Haji Abala, anakmu ye, kali betul, bangga. Ini anakku yang ketiga, ku Amerika nala dottoro'na. Anakku yang kedua, ku Jepang nala dottoro'na. Anakku yang ketiga, ku tanah Cina nala dottoro'na. Tellu anakna, ku maneng negarana kafire'e napawekke, dan akhirnya tidak ada yang bisa membaca Al-Quran. Akhirnya Allah mengatakan, "He Haji Abala, attabako ranaka sibawa anakmu." Na'udzubillahi min dzalik. Kita perhatikan nih, Pak. Ya, anakta makkokkoe. Ya. Saya sendiri punya anak pitu, Pak. Degaga upassikola umum. Karena saya mengaku tidak ada kesempatan untuk mengajar anak saya mengaji. Biccu mopi, saya serahkan kepada guru-guru mengaji yang ada di kampung. Kita biayai. Degaga angke'na due majjuta-juta narekko de risseng anakta mangajie. Na idi makkokkoe lo maneng gratis. Apalagi menre Prabowo, namo anrena lo tau di gratis. Pole tega. Narekko angajinna anakta lo ianggap gratis, cari tahfizul Al-Quran yang gratis tidak membaca. Aga gunana waramparatta, Pak, mancaji bali manengngi. Al-malu wal banun zinatul hayati dunia. Na iya waramparangnge nennia wija-wija belo-belona lino, tapi tidak menutup kemungkinan ranakana matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Talangi sara, Pak, mite anakta berkeliaran luar biasa. Ya. Tanggal 1 yang lalu, yollika menre mabbere nasihat perkawinan di salah satu hotel yang mewah. Saya yang menikahkan. Nasaba ambo'na riolo, iya bapak bottingnge tanggal 1, ku Jakarta mabbene. Saya diundang ke sana. Ambo'na. Lettuka kuro, maddeppung maneng sumpung ogita. Ada dari Sidrap, maddeppungeng maneng. Makkedai tomatoanna, ajinna iyaro meloe pabbotting, Pak Kiai, loka sedding panritemmui anakku yolo, nainappai pappacci. Ka iye makessing, lo te pappada-padai ku kamponna. Iye. Taroni. Pura massempajang Isya, taroni pale ipanre temme. Karena dia numpang salah satu rumah yang ada di sana keluarga, loni ipanre temme, la ilaha illallah. Degaga korakku bola. Luar biasa, Pak. Rumah begitu besar. Haji pun ala bola, Quran selembar tidak ada. Kira-kira yakku mappakku manenni matu, iyana tanra-tanrana, yakku loi lennye selleng. Sisenna anakna lo upanre temme, terulang lagi. Desi gaga korang, nakkeda wedding maku HP. Iya, HP mi nalao ri panre temmekengngi. Ini tanda saya katakan, nabayangkangngi Nabitta Al-Quran, degaga makkuradde sangadinna oki made bawang. Itu kewajiban. Kewajibatta idi tomatoa pallokko ku anakta tellu. Ayyusna ismahu. Iwerengngi aseng makessing-kessingnge bettuanna. Nasicocok bettuanna asenna sibawa ampe kedona. Jangan sembarangan kita memberikan nama terhadap anak, karena nama itu adalah doa. Mega apa idi tomatoe, agi-agi kajaya ku ambo'na, iya tona nalangi aseng. Iye, puraka mabbere nasa perkawinan, Pak, ku daerah Bone, Tanrung. Iya to naloro pakawing anakna. Iyaro napulakka iyaro, to pole ri Kabupaten Wajo, Sengkang. Sisekku lo pakawingnge makkutananni. Makkeda, "Iga asenna iyae?" Makkeda, "Andi Yoker." Andi Yoker, Pak. Takkajenna ka mengkalingai. Utanaiwi Petta. Mantaraika magi, Pung? Anrikku nayaseng Andi Yoker. Makkeda mappakkuniro, Pak Ustaz. Wettunna jaji ananae mattengngangngi mayoker Petta. Jaji biasa toni Andi Yoker. Meloe napubene Andi Bilqis. Upakawing anakku Andi Yoker. Pak, iya to asenna. Pura ro upakawing, naberikan nasihat perkawinan, de nagenna sitaung. Alhamdulillah. Memmana'ni. Engkasi lokka Soppeng. Tidak pakai HP. Nakkatte mamotoro lokka molika ku pesantren Guppi. Melo dampeng aku gurutta, mabbarakkai, engkana kasi wassele'na atatta ka atanna Puangnge. Ka magai, eloni iwereng, baca-bacang, ipasilennereng akikana. Kauppanna, makkeda idi Pak, tapi akkattaku, iyanatu essona Juma' ku weddingngi Puang. Ka iye, jaji matu insyaallah. Usappareng aleku passelle makkatobba ku Soppeng. Akhirnya, lokkana baca-bacangngi barasanjinna. Pak, napoji ladde'ki betto-bettoangngi barasanjie, pura ero, engkana wita nene'na berre' silitere, nappa nataroi kertasa tellu. Talanni aseng atatta Puang, ka atanna Puang Allah Taala. Paya degaga takku. Ka tuda-tudangngi olo. Mega-egani to suro malanga aseng ana'na, nappa nangka seddi marejji. Makkeda, "De' Puang, idi metu rennuang. Iya. Beccu mopi anakku ku malakkebi idi uloreng." Memana si alhamdulillah, losi idi simalangi aseng. Ka mappakue. Iya ku toro mabbere aseng, pasenna Nabitta, werengngi aseng makessing-kessingnge bettuanna, nasicocok bettuanna asenna ambo'na. Pak, itu paket. Bangsana iya, Pak, ma'ruf amin, dikenal dan diterima. Alhamdulillah. Iya. Jadi ku engka ambo yaseng munafik, de' nawedding wereng aseng ana'na Muhammad. Pak, makkeda Muhammad munafik. Makkutoni, ambo'na Andi Yoker, de' bisa kada aga dua dia ka idi mani. Ka iya ku cocok ya langi aseng iya potai, iwereng aseng Andi Kartu Yoker. Iyana hadirin yang kami hormati, tapi alhamdulillah, ya, beliau sekarang sudah kehidupannya mapan dan malah sudah menjadi pejabat karena niat yang ikhlas untuk memberikan nama. Yang kedua, kewajiban atau mata, wa yu'allimuhumul kitaba, taro lale mapagguru anakmu bacai Akorangnge. Kewajiban. Artinya haknya anak untuk pintar mengaji, kewajiban orang tua pagguru anakna mengaji. Dan yang ketiga, kewajibanna tomatoae, fa idza balaga falyuzawwijhu, narekko ballege'ni anakmu, pabbaine narekko oroane, pallakkaiwi narekko makkunrai. Itu kewajiban. Ketiga-tiganya harus menjadikan kewajiban kepada orang tua. Terutama ya denre wa yu'allimuhumul kitabah. Ya apa ya ro fa idza balaga falyuzawwijhu, narekko ballege'ni anakmu, pabbaineni. Insyaallah semua kita merasa berbahagia narekko ipabbaine anakta. Yang pertama, marilah kita pelihara Islam. Ya. Pak, itu Islam yang saya lihat, Pak. Pak, wacenne-cenneri Indonesia, alhamdulillah di luar Indonesia, kumettommani di Sulawesi Selatan semangat Islam. Iya, kumettommani ha. Saya dari Papua di Biak, peringatan Maulid, semua puncak pimpinan daerah seddi bawah selleng. Iya, Kapolresna. Mulai dari bupatinya sampai semua ketua DPRD-nya, sampai camatnya, sampai kementerian agamanya adalah Kristen. Ya, apa di Indonesia, alhamdulillah. Ya, ko ke pejabat ada tepalaing agamana, risih orang yang ada di sekitar itu. Pamuare hadirin yang kami hormati, kita bisa betul-betul memelihara agama kita, Islam yang selaku kebanggaan kepada kita untuk lolongi bulu pertama mendapatkan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulu kedua, iman. Nah, inilah yang menimpa kita di negara Republik Indonesia. Kalau krisis ekonomi, alhamdulillah. Krisis moneter, alhamdulillah. Pejabat kita bisa mengatasi. Iya. Tapi yang kita sangat khawatirkan sekarang di negara yang sangat tercinta ini, yang mayoritas Islam, adalah krisis daripada iman itu sendiri. Malomo ladde lengser. Ini bukan cerita dan bukti, Pak. Ya, mamuare menjadikan pelajaran. Engka seddi tomatoa nakenna lasa, malampe lasana. Ya, akhirnya melo dicappu warang-parangnge ipake mangongkoso karena lasanya. penyakitnya. Kebetulan dokter yang menghandle adalah agama lain. Dia menghandle. Pak, itu sekarang, Pak, transparas. Yang namanya globalisasi, kita lagi tidak bisa melarang selain daripada Islam untuk masuk di Indonesia, utamanya di tempat-tempat umum yang seperti itu. Akhirnya apa? Naolli maddeppungeng anakna tellu, oroane maneng dengan istrinya. Pak, iyatu hebatna, Pak, agama laingnge, narekko matanre-tanre pangka'na, napakkeguna pangka'na pakkeddei agamana. Narekko mega waramparanna, napake waramparanna menguatkan agamanya. De' napada idi sellengnge, kadangkala menjadi pucuk pimpinan, tapi narende'i sellengnge, akhirnya tidak akan bisa berkembang seperti itu. Iyanaro dia bujuk. Ye, metta-ittani tu malasa, saya menghandle. Panjang ini persoalannya. Tapi saya bersedia untuk menghandle orang tuamu ini, dan saya berjanji akan membiayai semua biayanya selama ia sakit sampai ia sembuh. Tapi aga parellauku, ikutlah ke agama saya. Luar biasa, Pak. Dia katakan seperti itu, "Ikutlah ke agama saya." Tanpa pikir lama-lama, ingin orang tuanya sembuh dan harta benda sudah hampir ludes, dia mengatakan, "Saya tiga anaknya, bersama dengan ibu saya, bersama dengan bapak saya, rela ikut ke agama Pak Dokter." Lima ciceng salaiwi agamana hanya karena masalah harta bendanya itu sendiri. Kenapa? De' igaga iyawe bulu kedua yang namanya iman. Magi na de' namatedde imanna, de' nalo mengkalinga pangaja. De' nelo mengkalinga ceramah. Padahal tujuannya kita berceramah, ibolo-boloi teppe'ta dengan Al-Quran. "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadat imana." Narekko baca-bacanni ayatna Puang Allah Ta'ala, insya Allah tattambani teppe'na. Nah, inilah yang kadangkala kita lihat. Tette, Pak. Ya, di mana-mana pengajian, bersyukur mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Ye, mabbereki pengajian, alhamdulillah. Giring lo kanang, masih banyak yang duduk. Giring lo kiri, masih banyak yang duduk. Ye, mi bawanna engka pulakana aku lettu lo kiri kue, ya maneng lo e mate. Ya maneng mari, Pak. Ye, ke mana remaja-remaja kita? Ini ancaman, Pak. Ye, Pak, idi kue Islam Indonesia kalau ada hari-hari besar yang tidak bisa lagi kita andalkan remaja masjid. Pura pirapi, Pak. Saya pertama kali masuk di Kabupaten Sidrap ini tahun 80-an. Terpampang setiap ada kegiatan-kegiatan keagamaan, bangga. Peringatan Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilaksanakan oleh para remaja masjid dan majelis taklim. Ya, makkokkoe de' nagaga. Tidak ada lagi remaja masjid, orang tua masjid. Iya. Ada pengajian, alhamdulillah, tidak ada lagi remaja. Tapi bersyukur, nasaba mega mua majelis taklim. Iya. Alhamdulillah, majelis taklimta, utamanya Kabupaten Sidrap dan utamanya Rappang ini, betul-betul saya saksikan dan katakan di mana-mana, majelis taklimnya Kabupaten Sidrap, utamanya Rappang dan sekelilingnya masih eksis. Pak, mega ku kampong laingnge, Pak. Iya pada rita majelis taklingnge, narekko engka botting, masseragang. Iya, masseragang. Iya. Tapi de' nassempajang. Iya, mega, Pak. Pura ka cica pakkampokku na iya. Naundangnga mabbere nasihat perkawinan. Pak, marole bottingnge jam 2, jam 1. Pak, mere menre. Jam 1 saya hadir, de' igaga bottingnge papole matengnge. Ye, sitengngana mi 3 nappa engka bottingnge. Ye, engka tama, Massalawa i masigi e. Nappa bang ditunda. Nasaba ku seddena masigi e monro. Iye, purami de bang, nappa tama, engka 40 majelis taklim masseragang, degaga massempajang. Makkedaka macarepa kapang datang bulan, magamana ku 40 massama macarepa. Iya. Kenapa? Faktor bulu kedua adalah iman. Saya kira hadirin yang kami hormati, narekko melo ipalettu bulu ketiga sampai minnya, sampai Ar-Rahman, Ar-Rahim, saya kira sangat memakan waktu yang masih sangat panjang dan kira-kira angkene walae bulu kedua dan bulu ketiga sampai mimnya, sampai Ar-Rahman, sampai Ar-Rahim, insya Allah kalau ada waktu dan saya diundang oleh Bapak Haji Usman. Ya, mamuare'i naweddingngi upatterue kajian kita untuk mendapatkan Ar-Rahmanir Rahim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.